Ub, ntshe nws yeej npau npau taws thiab ua li lam ua siab ntsuav ua raug txhia xwb. Ui dồi ôi, ngon thế. Ăn sao hết được. Tao sợ đấy. Tao sợ đấy. Ăn nhiều thế này tao sợ đấy. Mus mas wb sawv tuaj mas mus tsi. Mus mas wb sawv mas. Mus rov qab tuaj mas wb tsis tus noj. Me na hu rau me na. Mas wb thiab anh công anh có noj. Cas peb tsis tso cov tau lub xyoob rau? Cov tsi? Lov xeeb. Neb mus tso, nej puas muaj? Muaj sib tau hov. No no xwb. Mas tsis qhaib qhaib nplaig. Neb nrog peb noj qaub na, neb nrog peb noj qaub os. No tej khav loj. Qhov tias cov lub phu tseem loj. Tus twg yaj thiab, tus twg kuj ho ho lo lo, tus twg kuj ntsim ntsim ntsim. Ntxawm, koj ua kuab xis tej tus khov khov no koj nrog nrog zis thiab. Pom miv tes tes qe neeg lawm. Koj ua rau tus npam tas xav. Theej Meskas yau los Meskas hlob li. Theej yau meej puas yog? Ua tas li, ua cas kuv txob rau xis kwv sam tsis tau tsim. Tsis tau tsim rov so thiab. Ui dồi ôi, hết rồi.